Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҵара шықәс ҿыц иалагеит. Аҵаҩцәа рзы рышәқәа аадыртит 153 школ. Сынтәа актәи акласс ашҟа ршьаҿа иахыргеит 2500-ҩык аҵаҩцәа. Иааидкыланы абжьаратә школқәа рҟны аҵара рҵоит 28 нызқьҩык. Аус зуа арҵаҩцәа ракәзар, 3800-ҩык ыҟоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи аҵара шықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Ашколи астудент шықәсқәеи акрызҵазкуа хҭысуп шәара шәыԥсҭазаараҿы. Уи аамҭазы аҽаанартуеит абаҩхатәра. Усҟан, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, шәхы зқәышәкуа аус аҿы занааҭтә зыҟаҵара бзиа шәызҭо ашьаҭа аԥҵахоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа адырра амш аҽны даҭааит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ. Ари аҵараиурҭа ихьӡ ахуп Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Баграт Шьынқәба ихьӡ аҵаҩцәа рҵаратә процесс аҿы аҭакԥхықәра ду шрыднаҵо. Актәи абжьаратә школ аҿы агәырӷьаратә цәаҳәа шымҩаԥысыз Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Цәыббра 1, адыррақәа рымш аҽны раԥхьаӡа акәны ашкол ашьаҿа ихызго ахәыҷқәа рзы гәырӷьароуп. Раԥхьаҟа дара ирзыԥшуп аҵареи еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла иҭәу 11 шықәса, ахәыҷра шықәсқәа. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, агәы хыҭхыҭра, ашәҭ рацәа, адныҳәаларақәа, абарҭқәа зегьы адыррақәа рымш иацуп. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿақәа ихызго рзы даараӡа акрызҵазкуа мшуп цәыббра 1. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы традициала ишаԥу еиԥш, ахәыҷқәа ықәгылеит агәырӷьаратә цәаҳәа. 66-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа ихыргеит араҟа. Хымԥада, урҭ рҭаацәеи дареи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лашаз ргәыӷрақәа. Адырра амшныҳәа актәи ашкол аҟны рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи. Аҵара шықәса алагамҭа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Нона Делԥҳа. Лара иааркьаҿны дазааҭгылеит ашкол аҭоурых. Ашкол шьақәгылеижьҭеи 23 шықәса рыҩныҵҟа иаушьҭымҭацәахеит 853-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 34-ҩык аҵаҩцәа ахьтәы медалла аҵара хдыркәшахьеит, 107-ҩык араӡын медалла, 36-ҩык аҵаҩцәа иҷыдоу аттестат рнапы иаркын. Ҳагьҽазааҳшәоит, хықәкысгьы иҳамоуп Аԥсны иҟоу иреиӷьу аԥсуа школқәа рыгәҭагылара, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ аԥсахара, аԥсуа бызшәа аӡыхь ҳара ҳхәышҭаараҿы ишҿымцәаауа, уи агьамеи агәыбылреи изызҳауа аҿар ишрылаҳааӡо ала. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адыррақәа ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Аҵара шықәс ҿыц алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҵарамш шәҭааит, шәеихьӡарақәа рыла шәыргәырӷьааит шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа. Шәара шәоуп уаҵәы аҳәынҭқарра амаа зкыша. Ашколтә ԥсҭазаара иацуп иҷыдоу агәыбылра. Абраҟоуп раԥхьатәи аҩызцәа ахьшәырҳауа, абраҟоуп иахьышәҵо аҩышьеи аԥхьашьеи. Шәара шәышкол ихьӡ ахуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Уи ихьӡ аҭакԥхықәра шәынаҭоит иҵегь еиӷьны аҵара шәҵарц. Шәагымзааит шәыԥсадгьыл, мҩамш! Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа, аразра, апату еиқәҵара, аҭакԥхықәра. Иахьарнахыс актәи акласс ашҟа зшьаҿақәа ихызгаз ахәыҷқәа рзы ашкол аҩбатәи рыҩноуп. Ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратәи аҵарадырра амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара раԥхьа инаргыланы, Нона Борис-иԥҳа, убриоуп иахьатәи аамҭазы раԥхьа игылоу азҵаара. Анаҩс, агәалаҟазаара бзиа, мҩамш шәықәлааит, аҵарамш шәҵаа. Ишәхашәмыршҭын, аҵара сасуп, ахшыҩ ак шәымоуп. Шәыламыс ҳаракны, шәҵара лашаны шәҟалааит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ихьӡала ишәзаазгеит аҳамҭа ашкол азы асертификат акомпиутертә техника аахәаразы. Џьара ишәыхәап. Анаҩс ажәа рыман ари аҽны зегь реиҳа згәы хыҭхыҭуаз, аҵарамҩахь раԥхьатәи шьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Иааит ашкол ахь аҵара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хьыла. шыҩуа ԥхьаҵара. Уҿы унапы џьала ушьҭамҳан, умаҭәақәа ршәаны иаарласны шәцала, крышә-крышә узҳара, наҟ ҩызцәа ихьӡала, аҵара бзианы иҵала. Уа мшыбзиа, мышьҭа бзиала, аҵара шықәс ҽааны бзиала, саргьы фышықәса насхыҵит, ашкол ашьҭахь сымҩахыҵит. Абар ихааӡа игеит аҵәҩанбжьы, аҵарҳәа иҳаҳәаҩ, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳамшгьы, сентиабр 1. Ҽааны бзиала аҵара, ҽааны бзиала аҵара, хылаԥшрала шәацара. Ари амш аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рнаҩс гәырӷьарак ирзаҩызоуп зхәыҷқәа ашкол ахь ицаз аҭаацәа. Анацәа, аҭаацәа, лымкаала ишәыдысныҳәалоит аҵарамш, ҳхәыҷыҷқәа зегьы ҵарамш рҵоу мҩамш, аԥсҭазааратә мҩа ианыло, ҳара излаҳалшо ала зегьы ҳрыдгылоит аҵаҩцәа. Арҵаҩцәагьы, анацәагьы, ахәыҷқәагьы зегьы ишәыдысныҳәалоит абри амш, аҵарамш рҵат, ачымазара ҟамло, ачымазарақәа, агәабзиара, агәамч. Анаҩс игеит аҵара шықәс ҿыц шалагаз здыршаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Абасала, актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа иахьа ианылеит иҭбаау, илашоу адыррақәа рымҩа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Адырра амш аҽны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа убасгьы даҭааит Аҟәатәи ажәбатәи абжьаратә школ. Сынтәа араҟа имҩаԥган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, уи иацыз ахарџь ихахьы игеит ашкол уаанӡатәи аушьҭымҭа абизнес знапы алаку Аик Зебелян. Абжьаратә школ адиректор Аза Кииан зегьы ирыдылныҳәалеит аҵара шықәс ҿыц. Иҟарҵо ацхырааразы атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи адырра амш рыдиныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи аманшәалареи. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи адырра амш рыдиныҳәалеит. Иахьа ҳтәылаҿы зықьҩыла ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи аҵаразы ашколқәа рышҟа инеиуеит. Урҭ рахьтә иҟоуп адырра амҩа раԥхьаӡа ианыло. Дара раԥхьаҟа аҩызцәа ҿыцқәа дырҳауеит. Актәи акласс аҵаҩцәа ракәзар, раԥхьаӡа акәны илԥылоит раԥхьатәи рырҵаҩы. Уи лыхьӡ ахаангьы ирхашҭӡом. Ҳара ҳарҵаҩцәа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа раҳәатәуп, ирымоу ачҳаразы, аҵаҩцәа рышҟа иаадырԥшуа абзиабаразы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны аԥыза-министр иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи аҭаацәеи арҵаҩцәеи аҵара шықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Ҳара зегьы хаҭа-хаҭала цәыббра акы ҳаԥылеит иҷыдоу ацәаныррақәа ҳаманы. Ари амш ҳаԥсҭазаараҿы крызҵазкуа етапуп. Ҳазҭалаз аҵара шықәс ҿыц ҳтәыла уаҵәтәи аԥеиԥш здаҳҳәало ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рзы акрызҵазкуа иухамышҭуа хҭысны иҟалааит ҳәа азгәаҭоуп Лаша Ашәба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Адырра амш аҽны Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа Аԥсны аҳҭнықалақь абжьаратә школқәа рыҟны еиԥш аус руан араионқәа рҿгьы. Шәрыхәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭақәа. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы азырҳәо Анастасиа хәыҷы сынтәа актәи акласс ахь лшьаҿа еихылгеит. Лара лаԥхьа ашкол аҿы аҵара шықәсқәа рацәаны ишьҭазар, зжәҩахыр дықәтәоу лашьа гәакьа Асҭамыр Амҷба 11-тәи акласс аҿы дтәоуп. Абас ала аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианааргои, дара ашкол аҿы рҵара анхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Ашкол ахь иааз зегьы рзын иалагеит гәырӷьа аныҳәа. Ҵарадыррала ҳара зегь иҳауа рызҳара, усҟан иацлоит аҟара, ҳан, ҳаԥсадгьыл Аԥсынра. Абар игәазырҳагаха игоит аҵәҵәабжьы, игоит аҵәҵәабжьы, шәнымхан аӡәгьы, шәнымхан аӡәгьы. Ҳцоит ашкол ахь ҳаилаџьџьа, сҩызцәа, саҳәшьцәа, нас сара. Гоит раԥхьатәи аҵәҵәа, сыԥшуеит раԥхьатәи ашьаҿа, сааит ашкол ахь сгәырӷьаҵәа, ҽаанбзиала сырҵаҩцәа. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы актәи акласс ахь сынтәа 130-ҩык цеит. Ашкол хәыҷқәа адыррақәа рырҳара анаҩсгьы хҭысла ибеиоу ашколтә ԥсҭазаара раԥхьа ишьҭоуп. Актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа изышьцылахьоу рыхәмаргақәа инарҷыданы, аринахыс арҵага шәҟәқәеи атетрадқәеи рыԥсҭазаара иахәҭакхоит. Иахьатәи аныҳәазы дара аҵарамш рҵарц, игәазырҳагахарц, рыԥсадгьыл азы ихьӡырҳәагахарц адныҳәаларақәа рзыркуеит. Бзиала шәаабеит иахьа имҩахыҵыз зегьы ҳгәырӷьара ду ахь, анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа, урҭ ирыцны иааиз зегьы. Ҳгәырӷьоит иахьа, ҳашкол ашҭа ԥшӡоуп, иҭбаауп, убри аҟынтәи аҵара шықәсгьы бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишәзеиӷьасшьоит амҩа лаша, аҭынчра, агәабзиара, аҵара бзиа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц алагамҭа. Лымкаала ирыдысныҳәалар сҭахуп зегь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз ари ашкол ахь ахәыҷқәа. Сгәыӷуеит, ари аҵараиурҭаҿы шәара ишәоуеит зегьы иреиҳау аҵарадырреи, шәыԥсҭазаара зырбеиоу алкаа ҿыцқәеи. Мҩамш аҵарадыррахь. Актәи аҵәҵәабжьы еснагь агәыхыҭхыҭра ацуп актәи акласс ахь ицо рзы. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рдунеи. Владимир Комаров ихьӡ зху афбатәи Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, сынтәа актәи акласс ахь 70-ҩык аҵаҩцәа рыдыркылеит. Ҿыц ашкол ахь иааз ахәыҷқәа ашколтә ԥсҭазаара ашьцылара раԥхьа ишьҭоуп. Ашәҟәы рҵагоуп, уи иааӡагоуп, саԥхьоит есқьынгьы. Ашәҟәы ҩызоуп, дырра рҳагоуп, шәаԥхьала зегьы. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала ацара, ҽаанбзиала ацара, хыла-хшыла ԥхьацала. Схатәы бызшәа бзиа избоит, исҭахуп иара ала сцәажәалар, шәацәыԥхамшьан аҳәара, шәа ԥсышәала ҳаицәажәап. Ибла хкыгоуп аԥсабара, ҿыц исшәа адунеи, аԥын-ааԥын гәырҩа-схара, иҵегь уԥшӡара ҳарбеит. Аҩышьеи аԥхьашьеи аҵара, аҩызцәа рырҳара, адыррақәа рымҩа ианылаз ахәыҷқәа ашкол аҿы ирхырго амшқәа насыԥла иҭәызарц азеиӷьшьарақәа рзыҟарҵоит зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ ашҟа раԥхьаӡа акәны ршьаҿа еихыргеит 12-ҩык аҵаҩцәа. Дара зегьы 11 шықәса ирылагӡаны араҟа ирҵоит аҩышьа, аԥхьашьа, аԥхьаӡашьа, ажәакала, еиздырҳауеит рдыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа ҿыцқәа. Иахьа ашкол ахь сааит сара, исҵоит ибзианы аҵара. Мы уже совсем большие, в школу мы пришли. Теперь никто не скажет, что мы малыши. Иазгәаҭатәуп ари ашкол аҿы ишаарту азыҟаҵаратә класс, уи ашҟа имҩахыҵит 10-ҩык инарыцны ахәыҷқәа. Иааидкыланы Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 120-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Аҵара апроцесс маншәаланы имҩаԥысуеит. 10-ҩык аҵаҩцәа хәба ҳәа аҵара рҵоит, имаҷҩым амаҭәартә олимпиадақәа қәҿиарала зхы рылазырхәхьоугьы. Даара ихәыҷы бзиақәоуп, даара ибзианы аҵара рҵап ҳәа ҳрықәгәыӷуеит. Ашкол аҿы иҳамоуп хәба ҳәа аҵара зҵо 10-ҩык. Ашкол аҭагылазаашьа даара ибзиоуп, ишыжәбо еиԥш. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ҳашәҟәқәа, ҳарҵага шәҟәқәа рыла ҳаиқәшәоуп. Иаҳзымхо ашәҟәқәа, ҳҳәынҭқарра, ҭабуп ҳҳәар ҳалшоит, иаҳзааргеит урҭ ашәҟәқәа. Ҳаиҿкаауп. Иахьатәи амш ныҳәа даара ибзианы иҳадаҳкылеит. Адырра амш азы ашкол хәыҷқәа дрыдныҳәалеит Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа аҵарадырраҿы. Хочу поздравить вас всех с Днём знаний, пожелать удачи, чтобы каждый урок для вас открывал новые знания, не подводили своих преподавателей, своих родителей, свою страну. Первоклассникам не бояться трудностей, чтоб школа для вас стала вторым домом, второй семьёй. Преподавателям раскрыть вас, ваши таланты, которые у вас есть. Приобрести побольше верных друзей. И удачи вам всем! Очамчыра араион аҟны сынтәа актәи акласс ахь ицаз аҵаҩцәа 170-ҩык иреиҳауп. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҭацәырҵыз ачымазара ковид-19 иахҟьаны иарку ашколқәа мамзаргьы аклассқәа араион аҿы ишыҟам. Раԥхьатәи аҵара шықәс, аҵарамш рыдысныҳәалоит ахәыҷқәа зегьы, рҭаацәа, арҵаҩцәа, дара ишырҭаху еиԥш, ачымазара рԥырхагамхакәа, убас рҵара ахдыркәшартә еиԥш, абас анцәа сиҳәоит. Актәи акласс аҟны иахьа ршьапы иахыргеит 182-ҩык ахәыҷқәа. 11-тәи акласс аҟны итәоуп 151. Азыҟаҵаратә класс ҳәа, нас нулевой класс ҳәа изышьҭоу, убраҵәҟьа иҳамоуп абыржәы 133-ҩык, аха макьана уи иҵегь иацлоит ҳәа агәра ҳамоуп, избанзар иахьагьы уаҵәгьы ахәыҷқәа азыҟаҵаратә класс ахь аагара иаҿуп. Араион аҟны аус зуа 26 бжьаратә школ рҟны аҵара рҵоит 2200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа иаҵанакуа Борис Ҭарба ихьӡ зху Бамборатәи абжьаратә школ араион аҟны иреиҳау аҵараиурҭақәа иреиуоуп. Араҟа аҵара рҵоит 700-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Сынтәа акәзар, раԥхьаӡа акәны арахь ршьаҿа еихыргеит 73-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ ԥшь-класскны ишахоит, дара рылоуп аныҳәагьы изалагаз. Адыррақәа рымш аҽны арахь имҩахыҵит ахәыҷқәа рҭаацәа реиԥш Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба, араиони Лыхны ақыҭеи рнапхгара рхаҭарнакцәа. Аҵара шықәса аартра ашкол хәыҷқәа арахь иааиз аҭаацәа ирыдылныҳәалеит Бамборатәи абжьаратә школ аиҳабы Емма Чирикбаиа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аԥеиԥш лаша, аамҭа бзиа. Ҳаҭыр зқәу Бамборатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҿар зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҵарамш, ауаҩра, шәызныло амҩа еснагь илашазаап. Ашкол хәыҷқәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит, рыԥсадгьыл иаԥсоу ҵеицәаны иҟаларц, раԥсуара дмырӡырц рабжьигеит анаҩс иқәгылаз Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валик Уагабечиа. Араҟа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы заҳауа, раԥхьаӡа зшьапы ихызго ахәыҷқәа, иахьа дара рзыҳәан мшылашоу амш, дара рзыҳәан иԥшӡахо, дара рзыҳәан иччо, рыԥсадгьыл иагымхо, аҵара бзиа рҵо, реиҳабацәа пату рықәырҵо, рхымҩаԥгашьа иақәшәо Анцәа иҟаиҵааит. Анаҩс ажәа иаԥсахуан ашәа, ашәа акәашара, ахәыҷқәа рыԥхьон ажәеинраалақәа. Абар игәазырҳагахь игеит аҵәҵәабжьы, аҵарахь иҳаԥхьоит, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳамшгьы, сентиабр 1. Сынтәа ашкол иалго аушьҭымҭацәа раԥхьаӡа акәны арахь зшьаҿа еихызгаз ирзеиӷьаршьон ақәҿиарақәа. Урҭ ахәыҷқәа рызегь ҳамҭас ирырҭеит арҵага шәҟәқәеи аҩыгақәеи атетрадқәеи. Аныҳәа хыркәшан аԥсуа кәашарала. Адырра амш аҽны ҳара ҳаиҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Харазиа. Ашколқәа зегьы, нас, ахәыҷқәа рыдыркылеит. Ахәыҷқәа раԥхьаӡа иргыланы, нас, актәи акласс аҟны ицо 400-ҩык инареиҳауп, уи даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Иара убасгьы, нас, ҳашколқәа рхаҭабзиаратәы ҳалацәажәозар, аԥхын зегьы иналагӡаны еиҳараӡак ҳазҿыз аиҭашьақәыргыларақәа ракәын. Уи, нас, апроблема ӷәӷәақәа ахьыҟаз иҳаман ашколқәа Дәырԥшь ашкол, Џьырхәатәи ашкол. Дәырԥшьгьы Џьырхәатәи ашколқәа рҟны, нас, Аԥсны аҳәынҭқарра рыцхыраарала еиҭашьақәыргылан афымца мҩангагақәа, иара убасгьы иԥсахын аԥенџьырқәа зегьы. Нас уаҟа иақәырҵан аҳарџь маҷымкәа, иара убасгьы иҟан апроблемақәа Аџьымҽыхратәи ашкол, иара Гәдоуҭа иаҵанакуа ахԥатәи ашкол ҳәа изышьҭоу, Фридон Аҩӡба ихьӡ зху, убарҭ ашколқәа рҟны еиҭашьақәыргылан ахыбқәа, ҿыцны иахыхны иҟаҵан. Иара убри аамышьҭахь, аԥхын иалагӡаны, нас, Гәдоуҭа араион иқәынхо ажәлар, нас, акрызмоу ауааԥсыра реилаԥса ала еиҭашьақәыргылан аԥшьбатәи ашкол. Нас уи иара уаха аҭало, нас афасадная часть ҳәа изышьҭоу, убри зегьы иҿыцны, нас, иҟаҵан. Гәдоуҭа араион администрациагьы даара ацхыраара ҟарҵеит. Иара убас араион аҵара аҟәша аиҳабы дырзааҭгылеит иҟоу акадртә зҵаарақәагьы. Арҵаҩратә еилазаара, арҵаҩцәа рганахьала аусқәа шԥаҟоу? Иахьатәи аамҭа азыҳәан, иашаны иаҳҳәозар, нас хәыҷык ҳахьеиҵахақәо аҭыԥқәа ыҟоуп. Акадрқәагьы нас ахәыҷқәа уажәнатә нас ҵыԥхи сынтәеи уи аԥхьаҟагьы инаркны нас еиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа идәықәаҳҵеит, аспециалист цәаны нас ҳара ҳашҟа игьежьырц азыҳәан. Аха изыҟазаалакгьы, убарҭ рганахьала хәыҷык аиҵахарақәа ҳамоуп. Арҵаҩцәа аԥсуа бызшәоума, аҭоурых аума, мамзаргьы егьырҭ агеографиа апредметқәа роума, нас урҭ рыла зегьы ҳаиқәшәоуп. Ахәыҷқәа нас аҵара рҵаратәы иахьатәи аамҭа азыҳәан рҵаҩратә еилазаара рыла ҳаиқәшәоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нестор Лакоба ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи аԥсуа школ аҿы традициала ишаԥу еиԥш аусмҩаԥгатә хацыркын Аԥсны агимн арҳәарала. Аҵарадырра амш аҽны актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз аҵаҩцәеи 11-тәи акласс аушьҭымҭацәеи аныҳәа цәаҳәа иқәгылеит. Араҟа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ашкол ахадара рганахьала иҟаҵан адныҳәаларақәа. Ҳаҭыр зқәу асасцәа, арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа. Даараӡа иахьа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳарзыԥшын абарҭ ахәыҷқәа. Ишәыдысҵоит ирацәаӡаны агәамч, ақәҿиара бзиақәа, ҳара арҵаҩцәа рҟынтәи иаҳуалу зегьы ҟаҳҵоит ахәыҷқәа. Ашколтә ԥсҭазаарахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа актәи аҵәҵәабжьы иазыԥшын. Есышықәсеиԥш сынтәагьы зегь реиҳа ибзианы аҵара зҵо аҵаҩцәа аҵәҵәа иасуан. Ашкол хәыҷқәа зегьы аҵара шықәс ҿыц рыдиныҳәалеит Афон Ҿыц ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Харабуа. Арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, анацәа, абацәа, асасцәа зегьы ишәыцныҳәалоит иахьатәи амш. Аҵарамш шәҵаат, Аԥсны шәадныҳәалазаат, абзиарақәа ирацәаны ишәыманы Анцәа шәҟаиҵаат. Анаҩс аҵаҩцәа зегьы рыкласстә уадақәа рахь иҩналеит, уаҟа дара раԥхьатәи рырҵаҩи дареи еибадыруан, аха ахәыҷқәа рыбжьара иҟан маҷк згәы ԥшаауазгьы, ус шакәызгьы аҵаҩцәа ахәыҷқәа зегьы агәалаҟазаара бзиа рыман, аҵара ҳҵоит ҳәа ашкол ахь иааит. Иахьа исыдыскылеит актәи А класс. Уажәы макьана 15-ҩык ҳамоуп, даҽа иҵегь иаҳзацлозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа асадик аҟынтә иааиқәаз рацәоуп, рхымҩаԥгашьагьы рдыруеит. Аҵарадырра амш цәыббра 1 азы ашколқәа зегьы русура иацырҵоит. Сынтәа Афон Ҿыцтәи ашкол актәи акласс ахь ирыдыркылаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Зынӡа ари ашкол аҟны аҵара рҵоит 400-ҩык инареиҳаны. Егьырҭ ашықәсқәа излареиԥшым сынтәатәи ашықәс ҳара иҳадаҳкылеит даҽа актәи акласс аҵаҩцәа ҳамоуп. Дара Анхәеи Гәандреи инхо Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ иазааигәоу ахәыҷқәа роуп, убри аҟынтәи ҳара иааҳартит аурыс асектор ҩ-класск. Уаҟа иҟоуп 40-ҩык ахәыҷқәа, 20-ҩык ахәыҷқәа класс цыԥхьаӡа. Аԥсуа сектор аҿы иҳадаҳкылеит сынтәа 17-ҩык ахәыҷқәа, иҵегь иҳацлоит ахәыҷқәа ҳәа издыруеит сара макьаназы иаарымгаӡац ашкол ахь. Ашкол азы хиоуп, иаҳҭахқәо зегьы ҳамоуп, арҵаҩцәа рыла ҳахиоуп ҳара, ашәҟәқәа рыла ҳахиоуп, иҵегьы ҳазыԥшуп ашәҟәқәа убыржәы иааиуа амз иалагӡаны, 8-тәи, 10-тәи аклассқәа рзыҳәан ашәҟәқәа ҳзаарышьҭуеит ҳәа. Ҳалагоит аусура. Цәыббра 1, актәи акласс, раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, раԥхьатәи арҵаҩы, иҿыцу аҩызцәа. Ажәакала, ахәыҷқәа рзы ари амш аҽны ирацәоуп рыԥсҭазаара иалагалаз аҿыцрақәа. Ари амш дара ргәалашәараҿы ирхамышҭуа хҭысны иаанхоит. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭагалан раԥхьатәи амза, цәыббра 1, адырра арҳара иаамҭоуп. Ахәыҷқәа, аҵаҩцәа, астудентцәа рзы рышәқәа аадыртуеит ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи аҵараиурҭақәеи. Цәыббра 1, раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, раԥхьаӡа аҩреи аԥхьареи аҵара ирымшуп. Цәыббрамза 1 азы, раԥхьатәи аҵарамш аҽны ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Тҟәарчал ақалақь. Араҟа иҟоуп ашколқәа хәба. Адырра амш аҽны урҭ рыҩнашәқәа ирыҩныҩуеит агәырӷьабжьи аччабжьи. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы сынтәа раԥхьаӡа акәны 15-ҩык аҵаҩцәа ашкол ахь ршьаҿа еихыргеит. Уажәазы ашкол хәыҷқәа ацәаҳәа ақәгылара рҽазыҟарҵоит. Шьыжьнаҵы ашкол ашәхымс иалагылеит ранацәа рнапы кны ршәыра рыжәҩахыр икыдҵаны аҵаҩцәа. Рнапаҟны иркын раԥхьатәи анаҩс анык ирзаҩызахо рырҵаҩы лзы ашәҭқәа. Дара иахьарнахыс рыԥсҭазаара аҽеиҭанакуеит аҵарадырра аганахьала. Изышьцылахьаз ахәмарра ахаҭыԥан ишьҭырхыр акәхоит ашәҟәқәа. Хымԥада, ахәыҷқәеи аҭаацәеи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лашазы ргәыӷрақәа. Есышықәса еиԥш уажәгьы ахәыҷқәа ықәгылеит итрадициахаз ацәаҳәа. Иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аҵаҩцәа ирыԥхьеит ари амш иазкны ирҵаз ажәеинраалақәа. Уа мшыбзиа, ҳашкол бзиа, уа мшыбзиа, ҳарҵаҩы, ҳашкол ахь аҵара. Сынтәа ашкол ахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз аҵаҩцәа лыдылкылеит Илона Аҳәԥҳа. 28 шықәса раԥхьа Илона Виктор-иԥҳа аҵара далганы аусура далагоит лара лхаҭа дзылгаз лышкол гәакьаҿы. Ари аамҭа иалагӡаны имаҷҩым иоулыжьхьоу аҵаҩцәа. Урҭ зегьы анык леиԥш дырзыҟоуп. Ирацәоуп еицсыжьхьоу аҵаҩцәа, иҟоуп аҵара дурҭқәа ирылгахьоу аҵаҩцәа сымоуп, арра аганахьала, аҵара иреиҳаӡоу Урыстәыла иалгахьоу аҵаҩцәа, сыклассқәа зегьы исымаз аҵаҩцәа ҵарала ибзиан, иӷәӷәан. Сынтәа исыдыскыло ахәыҷқәа маҷк рхыԥхьаӡара маҷуп, сара есышықәса ирацәаӡан исымаз ахәыҷқәа, 20-ҩык рҟынӡа инаӡон. Сынтәа, нас, рышықәс иаҵанакуам азыҟаҵаратә аклассқәа аҿы ирацәоуп, исымоу 15-ҩык рҟынӡоуп макьана иаҳдыруа, сгәы иаанагоит, 20 рҟынӡа ихаҭәаап ҳәа. Ҵага ашәҟәқәа рыла алагарҭатә классқәа уадаҩра ҳамаӡам, атетрадқәагьы ҳарҭо, урҭгьы ҿыцны ирырҭоит ахәыҷқәа, уи азы уадаҩра ҳамаӡам, есышықәса аҵара аминистрра уи ала ҳаиқәнаршәоит. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь игәхьааибаганы иҟаз аиҩызцәа рызхара изеибабомызт. Рхаҿқәа рхаччо аԥхын шырхыргаз еибырҳәон. Ааи, сара иԥхьазгон сышкол, сҩызцәа, сыкласс. Сара сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын цабрамза 1. Абар уи иааит иахьа. Сара исыриашарц сгәы иҭоуп сыхәшьарақәа. Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 185-ҩык аҵаҩцәа, 11-тәи акласс аҟны ааҩык. Ашкол аҿы арҵаҩцәа ҿарацәа рацәаҩуп. Аҭаацәа, ахәыҷқәа, арҵаҩцәа аҵара шықәс ҿыц алагара амш рыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Лариса Исмелиа. Адырра амш аҽны Тҟәарчалтәи ашколқәа ирҭааит араиони аҵараҟәшеи рнапхгаҩцәа. Шәара Аԥсны аԥхьаҟа изго шәоуп. Ахәыҷқәа, убри азыҳәан сара шәҭаацәагьы шәаргьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа ара аучительцәа, арҵаҩцәа игылоу, ишәзеиӷьасшьоит шәаргьы ачҳара. Даараӡа ари ашықәс ҳазҭалаз ус ҳгәы иаанагон, ари ачымазара иҳалаз ҳалҵит. Ари аҵара амш ҳаналаго аҽны инаркны ҽа мшык ала ҳалаго џьаҳшьон, аха уи ус иҟамлаӡеит. Иҵегьы аԥхьаҟа аамҭақәа аҽаԥсахыр ауеит, убри азыҳәан ҳазыхиазароуп. Араион анапхгара, ашкол анапхгара, аҭаацәа, сара иахьа анык лаҳасабала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп, раԥхьаӡа акәны абри ашкол ашҭахь зшьаҿа еихызгаз аҵаҩцәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ԥхьаҟа мҩамш аҵарадырра ду ахь. Анаҩс ақалақь анапхгара рхаҭарнакцәа мҩахыҵит Иури Воронов ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ ашҟа. Ари аҵараиурҭаҿы аҵаҩцәа рымчала еиҿкаан агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. 225-ҩык аҵаҩцәа иааит, урҭ рахьынтәи 25-ҩык ахәыҷқәа ари актәи акласс ахь ицаз роуп, аха еиҭаҳарзыԥшуп ахәыҷқәа. Сынтәа ашкол иалгоит 11-тәи акласс, нас аушьҭымҭацәа ҳәа иҳамоу иҟоуп 15-ҩык. Нас аҵара шықәс ишахәҭоу имҩаԥысуеит, сгәы иаанагоит, нас арҵаҩцәа рыла еиқәшәоуп аклассқәа зегьы. Агәырӷьаратә цәаҳәа еиҿкаан убасгьы ахәбатәи абжьаратә школ аҟны. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аҵаратә процесс еиҿкаауп асекторқәа ҩба рыла. Иазгәаҭатәуп, сынтәа ара аԥсуа сектор зынӡаскгьы ишыҟам. Ашкол аҿы ирҵоит 196 ахәыҷқәа. Ашкол ҩ-секторуп, иҟоуп аԥсуа сектор, иҟоуп аурыс сектор. Сынтәа актәи акласс аԥсуа сектор ҳазамырҵеит, ахәыҷқәа ыҟаӡам, иааҳартит аурыс сектор. Ахәыҷқәа иахьа алинеикахь зегь зымааӡеит, ачымазара иахҟьаны хәҩык ахәыҷқәа актәи акласс ахь ицараны иҟоу иахьа изымааӡеит. Агәырӷьаратә цәаҳәаҿы аҵара шықәс ҿыц алагамҭа аҵаҩцәа ирыдырныҳәалон. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочиа иазгәеиҭеит, лассы ашколтә спортзал аҟны иахәҭоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгахо. Аҵара-ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа ракәзар, изызҳауа абиԥара ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара бзиа. 11-тәи акласс аҵаҩы Елана Шьанааԥҳа лгәалаҟазаара даара ибзиан. Избанзар, ҩаԥхьа ашкол ашҟа дымҩахыҵит лҵара ахыркәшаразы. Сара сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын цәыббрамза 1, даара игәхьаазгон сырҵаҩцәа, сҩызцәа. Сынтәа сара соушьҭымҭоуп. Сзанааҭ рацысҵар сҭахуп амедицинала. Ихадаз раԥхьатәи аҵәҵәабжьы иазкыз ацәаҳәа анхыркәшаха, арҵаҩцәа имҩаԥыргеит раԥхьатәи аурок. Ҿыц зшьаҿа еихызгаз аҵаҩцәа ирзеиҭарҳәеит иарбан маҭәарқәоу изхысуа, иара убасгьы аҵаратә процесс шышьақәгылоу. Убри аан арҵаҩцәа цхыраагӡас ирымоу амыругақәа зеиԥшроу. Елизавета хәыҷы актәи акласс аурыс сектор дамоуп, аха аԥсышәала ҳазҵаарақәа рҭак ҟалҵеит. Лиза. Ибыхьуа, Лиза? Асаба Елизавета Аслан-иԥҳа. Елизавета, бара иахьа ашкол ахь бцеит, ибыдаҳныҳәалоит. Базыԥшызма ашкол ахь ацара? Аиеи. Бҽазыҟабҵозма? Аиеи. Аҩны аҩышьа, аԥхьашьа мама иблырҵозма? Аиеи. Ажәеинраалақәа бдыруама? Аиеи. Игеит раԥхьатәи аҵәа, иахигеит раԥхьатәи шьаҿа, сааит ашкол ахь сгәырӷьаҵәа, уа мшыбзиа, сырҵаҩцәа. Адырра амш аҽны араион анапхгара ахаҭарнакцәа ашколқәа зегьы ирҭааит. Анаҩс дара мҩахыҵит ақалақь аҿы аус зуа ахәыҷбаҳчақәа рышҟа. Ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә сынтәа аиҵбыратәи агәыԥ ахь иаднакылеит 24-ҩык ахәыҷқәа инарыцны. Иааизакны Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп 17 школ. Урҭ рахьтә 16 бжьаратәқәоуп, акы цхыраагӡатәуп. Сынтәа араион аҿы актәи акласс ахь ицаз аҵаҩцәа 150-ҩык ыҟоуп. Азыҟаҵаратә классқәа рахь аныҟәара иалагеит 80-ҩык. Тҟәарчалтәи ашколқәа кадрла еиқәыршәоуп. Имаҷҩым зҵара хыркәшаны араион ахь усура ҳәа ихынҳәыз. Ҳәарада, цәыббра 1 ныҳәоуп ашкол хәыҷқәа зегьы рзы. Имариам ари аус аҟны аҵаҩцәа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Раму Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы анацәа рхеидкыла ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәеит Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра азгәаҭареи ҳтәыла асоциали ауаажәларратә политикеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Ан лыхьӡ-лыԥша аорден ҳҳәынҭқарраҿы иаԥҵазарц азы Гәлик Кьычба ажәалагала ҟалҵеит. Лара лажәақәа рыла, ус игәы иҭан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Сынтәа аиубилеитә рыцхә азы ари азҵаара аӡбара ахәҭоуп, лҳәеит лара. Иара убасгьы ирылацәажәеит атәанчареи асоциалтәи иҭахаз ранацәа рыцхыраареи уҳәа ирызку азҵаатәқәа. Ишьҭыхын аҳәынҭқарратә дача Пицунда астатус азҵаарагьы. Аслан Бжьаниа иҳәеит анацәа ргәаанагара иара изы даара акыр шаҵанакуа. Пицундатәи атема агәҭынчымра зызцәырнаго аоппозициа аума, ус ауаажәлар роума рацәажәара дшазыхиоу. Аиқәышаҳаҭра аратификациа азутәуп. Ари аӡбамҭа шиашоу, Аԥсназы ашәарҭара шаанамырԥшуа сақәгәыӷны исҳәоит ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Аиԥылара иалахәыз ирҳәеит амчреи аоппозициеи рыбжьара адиалог аныҟала ажәлар ринтересқәеи ахәыҷқәа рԥеиԥши ахьчара ишацхраауа, дара ракәзар, Аԥсны анапхгара имҩаԥнаго аусура ишадгылаҩцәоу. Аиԥылара ҩ-сааҭк иреиҳаны ицон, уи далахәын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адгьыл аҭира атема иазкны аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу ареспублика ауааԥсыра, ауаажәларра рҟны ицәырҵыз агәҭынчымра инамаданы шәара шәышҟа ааԥхьара ҟасҵоит. Уи зыхҟьаз адгьыл рҭиуеит ҳәа имцны излацәажәо атема ауп. Сара исҭахӡам ихыҭҳәаау аҳәамҭа ахҳәаа азыҟаҵара. Аха афактқәа ртәы ҳҳәозар, ареспублика Аԥсны Аконституциа атәыла азакәан ахада аҟны еилыхха иануп адгьыли егьырҭ аԥсабаратә ресурсқәеи жәлар ирхатә малны ишыҟоу. Урҭ Аԥсны рхы иадырхәоит, ирыхьчоит ауааԥсыра рыбзазаратә ԥсҭазаара ашьаҭа аҳасабала. Абасала, ареспублика Аԥсны адгьыл аҭира, уи формас иамазаалакгьы, азин ыҟаӡам. Алацәажәарагьы аҭахӡам. Арҭ анормақәа реиҭахәаԥшра ҟалашьа амаӡам. Аԥсны Ахада Аконституциа анагӡашьа дагарантуп. Сара атәыла ахада иаҳасабала ҭакԥхықәрала инасыгӡоит снапы иану амаҵзуратә уалԥшьақәа, Ареспублика Аԥсны Ахада изыԥҵәоу аҿҳәара инақәыршәаны. Москва имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра Урыстәылеи Белоруссиеи реидгылатә ҳәынҭқаррақәа рызҵаарақәа рзы ахаҭарнак ҷыда Виктор Сорокини реиԥылара. Аиԥылараҿы аганқәа алацәажәеит Евразиатәи аинтеграциа иадҳәалоу азҵаарақәа. Иара убасгьы Урыстәылеи Белоруссиеи реидгылатә ҳәынҭқарра аргылара апрограмма анагӡашьа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа амедиацентр. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан инхо Сулико Нача-иԥа Џьапуа иԥсҭазаара далҵит. Иара Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, усҟан иааирԥшыз агәаӷьразы ианашьан Агәымшәаразы амедал. Аиааира ашьҭахьгьы Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ихьчон, Кәыдрытәи Аиҩхаа Лаҭа ақыҭа ҭазырцәыз аибашьцәа рыгәҭа дгылан. Сулико Џьапуа иҩызцәеи аибашьра аветеранцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит иҭаацәеи иҭынхацәеи. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рхаҭарнакцәа жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа 2020–2022 ирылахәын. Аицлабрақәа рҟны алҵшәа бзиақәа аарԥшны агәыԥқәа Аԥсныҟа ихынҳәит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аҟны урҭ дырԥылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал Беслан Ҵәыџьба. Аԥсшәа раҳәаны иаадырԥшыз алшамҭақәа рыдиныҳәалеит. Ишдыру еиԥш, 27 август рзы ихыркәшахеит жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа «Арми 2022» ҳәа изышьҭоу. Аԥснынтәи Аԥсны арбџьармчқәа ркомандақәа быжь-конкурск ирылахәын: танковый биатлон, Эльбрусское кольцо, снайперский рубеж, специальный рывок, армия культуры, национальная кухня. Убырҭ абыжь командак Аԥснынтәи иҟақәаз иаадырԥшит алҵшәа бзиақәа, ицәгьамкәа рхы аадырԥшит. Иахьа амза сентиабр 1 азы танковый биатлони снайперский рубеж иалахәыз Венесуела гәыԥи Аҟәа аҳаирбаӷәазаҿы Урыстәыла аҳаиртәымчқәа рҳаирплан ала абра иааит. Неидкылан иугозар, 34 команда алахәын адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иалахәын 34 команда. Аихшьаала аныҟарҵа ашьҭахь ишьақәырӷәӷәахеит Аԥснытәи акоманда ишагаз азеижәтәи аҭыԥ. Егьыс аконкурсқәа хазы-хазы иугозар, танковый биатлон ҳәа ҳзышьҭоу, аҩбатәи адивизион аҿы иқәгылан ҳара ҳекипажқәа хԥа. Уаҟа еицлабуан 11 ҳәынҭқарра. Ҳара ҳекипажқәа уаҟа иргеит абыжьбатәи аҭыԥ. Эльбрусское кольцо, уаҟа еицлабуан 15 команда, ҳара ҳкоманда иагеит афбатәи аҭыԥ. Даара уа аҭагылазаашьақәа, иара аконкурс даара иуадаҩын, аха егьа ус иҟазаргьы, ҳкоманда даара ибзианы рхы аадырԥшит. Снайперский рубеж мҩаԥысуан Венесуела, уаҟагьы даара аҭагылазаашьақәа цәгьан, Аладатәи Америка аҿацә аклимат ҽакала иҟоуп, абри зегь рыхганы, ҟаршо рыхганы, егьа ус иҟазаргьы, абыжьбатәи аҭыԥ ргеит, аԥхьахәқәа зауқәазгьы ауп, хаз-хазы иго ахысыҩцәа, аснаиперцәа. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, цәыббра 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит. Уахынла 19 27, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыкәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.